Tinan barak nia laran, Ensinu Báziku Sentrál Farol menus profesores atu hanorin estudante sira. Tuir Diretora Eskola Báziku Sentrál Farol, Filomena Fátima Belo Freitas, ba jornalista iha EBC Farol, Kinta ne'e katak, profesores menus iha matéria matemátika, língua portugés, inglés no matéria desportu. Matemátika, língua portugeza, inglesa, desportu. Ne'e la iha. Matéria haat, eh? Matéria ida ne'ebé importante ba ezame nasionál la iha. Ne'e profesór la iha. La iha. Entaun, oinsá ita-nia proposta ba Ministériu Edukasaun. Edukasaun atu bele rezolve problema ida-ne'e? Señores jornalistas, proposta ne'e ami halo beibeik tiha ona. Ne'e mak ohin ami hatete ona ba. Beibeik tiha ona. Ba orsamentu maka na'in-osan mai ne'e. Mas kuandu osan mak la iha, na'in-osan ne'e ambon-ambon mai. Nia dehan durante ne'e profesores barak moras no hanorin estudante sira-ne'e sira mak taka bá-mai de'it. Nune'e mós Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, Carlito da Silva dehan, loos duni katak ohin diretora mós kestiona husi eskola ne'e sei menus profesores. Dala ruma estudante sira mai eskola, maibé profesores atu hanorin mak menus. Jacinta Siqueira, STL News.